Bon, azul fell-awen, azul fell-akent, ṣaḥa lɛid-nwen. Syagi srid si tebḥirt n chanteur, neɣ l'artiste neɣ Dda Wakli. Azul fell-ak a Dda Wakli. Azul fell-ak, a gma. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ. Je peux te poser une question pour commencer? Oui, a gma. Yeɛni, amu d-nniḍan wa chanteur-agi tɛelqeḍ dagi. Ha? Tamezwarut. Ha? Chanteur, wallah, ar iɛelq-iyi. Wa, ur d-qqar ara, maɛlic. Eh, pourquoi tɛelqeḍ dagi, meskin? Wihna ixeddem les reflets i iyuzaḍ. Donc achanteur-nni yettɛeggiḍ ɣef tyuzaḍ. Yettɛeggiḍ ɣef yifrax, yettɛeggiḍ, voilà. Voilà, donc achanteur-agi, normalement, il est censé ad t-nnezzeh, ad nefhem iman-a. Voilà. Mais malheureusement, akken twalam, les CD se vendent. Teqqim les reflets. Les CD se vendent plus maintenant, akken teẓram. Les chanteurs ḥebsen, wagi yerra-t comme un reflet, d-iwet yiṭij ar dagi. Après, ad yuɣal akin, du coup, yesserway ifrax, yesserway iyuzaḍ. Voilà, serwaleɣ ifrax irkelli. Isem-is, a Dda Brahim? Isem-is Yeḥya Ayt Tebḥirt, isem-is uchanteur. I yuɣal. I yuɣal chanteur meskin. Voilà. Ça fait plaisir, tura. Ad nwali a Dda Wakli, acu ara ɣ-d-txedmeḍ ass-agi i yinebgawen? Nexdem seksu, hein? Acu n seksu ad txedmeḍ? Seksu n llubyan, le potiron, ata. Voilà. Donc, kullec si tebḥirt. Ad txedmeḍ seksu n tebḥirt ass-agi. Ah, ouais. Voilà, akka tettwali. D acu d winna? C'est le potiron. Ṣaḥa. Plus la courge et la courgette, bien sûr. La courge, voilà. Voilà. Llubyan, llubyan, bien sûr, nekkes llubyan. Ṣaḥa. Kkes-d anwa atan uksaw-a, uksaw-nni. Uksaw-agi, hat, hat. Voilà, par exemple. Voilà. Hat. Allah ibarek. Atan cwiṭ ad ḍerwaten-inek. Ah, yella partout. Ah, yella, ad d-iwa yella. Voilà. Ad tfaki. Voilà. Nekk les jeunes, ad wen-d-fkeɣ les idées, fehmeḍ? Les idées ara wen-d-fkeɣ, voilà. La cueillette tebda. Ah, la cueillette tebda. Akka, ad nasi ad nexdem seksu direct seg ujardin, du producteur au consommateur. Il y a pas de chaîne intermédiaire, wesh, les pesticides, rien du tout. Voilà. 100% bio. 100% bio. Ad ibarek Rebbi, ah. Tibḥirt, tibḥirt n Dda Wakli. Ad t-id-waliɣ syak. Amakar n tebḥirin. Ha? هذا، هذا. Ay, amakar n tebḥirin. Ouais. Voilà. Wagi mecṭaḥ, mecṭaḥ, waqila, ha? Muqel uksawen-agi a Dda Wakli hnan. Uksawen-nni, llan même ugad. Yella partout, ha? Qquren icebbeḥ Rebbi, même. Ha? Wagi lqaɛa, la, mačči d rkul. Lqaɛa dagi yexleḍ. Le mange-tout, le Mange rien, mange-tout, mange rien, ha? Ah. Ata wagi yeqqur am gma. Win i k-d-yenna yeqqur, justement, ouais. Wagi, ad t-id-kkseɣ. Ad teẓẓuḍ win. Voilà. Mange-tout, mange rien, hein. Voilà. Ay, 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 ma. Awi-d, voilà. Ad ibarek Rebbi. Ad ibarek Rebbi, i lxalat. La lxalat. La yaxla, akka d-ccixeḍ. Oh, ccixeḍ. Jamais ẓriɣ yiwen ittekkes-d les haricots verts si yimecmac, si ṭṭejra n yimecmac. Ata, si ṭṭejra n lxux, ṭṭejra n lxux i d-irebban les haricots verts, ha? Ur ma tiḍ ur ttamen ara. Ur ttamen ara. Ad tafeḍ chanteur-agi ẓraf acu yeḥbes ccna, izmer yessufeɣ-d la chanson, ṭṭejra n lxux i d-yettaken les haricots verts, ur t-uminen ara. Aẓarur n llubyan i uminen ara. Ur uminen ara, ur ttamen ara. Eh ben, la, voilà, tajmilt i ucennay-agi d-yennan ṭṭejra n, isem-is akken ṭṭejra-agi? Ṭṭejra n ẓarur i d-yettaken llubyan, ur t-uminen ara aytmaten. Atan ɛelqen-t ar ṭṭejra, justement. Mais, la preuve à l'appui, aytmaten. Ṭṭejra-agi tettak-d même ticufutin. Ay, a Ccix Muḥend. Acu a Dda Wakli, d acu dagi? Ah, ad d-kkes ciṭ n lebṣel. Iwa ma yebṣel. Seksu, ma mi kif. Ḍaḥ, ayen i d-hḍaren, akk cica. Nexdem ciṭ n seksu. Ḍaḥ, seksu, ṣafi yettḥewwiǧ yebṣel. Ja, siwa nekk i iḥemmlen. La roi, la roi de la marmite. Yernu lebṣel, lebṣel-nni ḥay, ḥay as-nerra. Ur s-nettarra ara aquran. Ṣafi, nekk ǧayeɣ, siwa nekk i iḥemmlen yebṣel, finalement. Même seksu iḥemmel yebṣel, aytmaten. Hada hiya. Voilà, même seksu. Kan wagi. Hada. Voilà. Hada lebṣel, ya. Hada lebṣel, ya. Voilà. Am win n tmurt. Am win n tmurt. Amennuɣ mazal yettkemmil, akken neswivi. D acu nniḍen a xali-s? La tomate, la tomate bio du jardin. La tomate bio. Voilà, la tomate ronde, des belles tomates. Tomate lɛali. Ok. Seg ujardin daɣen, seg ujardin. Voilà. Eh ben, keččini tefkiḍ ṭumaṭic, Dda Wakli yefka-d, keččini akk d-yefka dadi, nekk ad wen-d-iniɣ les jeunes, aksum sɣur-i, d'accord? D'accord. C'est bon. Qqaren-as, atan aytmaten. Finalement, d lexyar n wakli, mačči d akli. Voilà. Voilà, lexyar. Bio, 100% bio, hata. Mais nettḥwaǧ ara seksu-agi, non? Non, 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 pas besoin. Ad nekkes tigi. Ok. Zedna nukra dagi, xaṭer mezrub baṭel mliḥ. Ah, baṭaṭa tekfiḍ-tt iḍelli, nxedem-d les frites, tettuḍ. La, la, mačči la, cwiya kan dagi, kulli neɣ ala. Neɛḍel ma xadi. Wala ma ḍimeḍ a xayi. Iḍelli kkes-d baṭaṭa aytmaten, waḥed 4 ad tecweḍ kiyu. 2 kiyu, 2 à peu près. Nxedem-it-id d les frites. Donc, anef-as ad d-temɣiḍ cwiya, anef-as. Ah, ad d-temɣiḍ tikik. De toute façon, baṭaṭa ur teḥwaǧeḍ ara aṭas i seksu. Non, seksu, non, xaṭer ssent ara baṭaṭa. Ass-a kan kra taɛqin kiki d'ailleurs, ur tesseqcar ara même pas. Ṣaḥ. Kan kiki d-fket, ur ssent ara baṭaṭa i seksu, ma ɣas la ras-agi, ah, la xaṭer i kammi kimi. Exceptionnellement. Ah, exceptionnellement, i kečči. Le dessert, aytmaten, ad terǧum cwiya. Ddem-d kan tadellaɛt-agi-nni. Atta ddellaɛ, Allah ibarek. Ddellaɛ microscopique wagi. Voilà, ad terǧum cwiya. Ad tɛeṭṭel, ad imur, ad tɛeṭṭel, ad terǧum. Ma seksu ad nečč ass-agi, le dessert ass-nni mačči d ameqqran. Tɣeddiwt. Tu vois? Attan tɣeddiwt. Attan din akk tɣeddiwt, mais ass-agi mačči seksu tɣeddiwt ad txedmeḍ ass-agi. Non, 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 voilà, ok. Seksu légumes. Seksu légumes, voilà. Am akk tebḥirin toujours. Courgette a xali-s. Tagi la petite d'Alger. Ouais. Tagi la courge. Tagi la courgette. La petite d'Alger, hein. Voilà, la petite d'Alger, tagi. Ur d-teffiɣ ara bien, bien, attan dinna. Telha, telha akken. Attan dinna, attan. Tebɣa dinna. Ouais, ṣaḥ. Attan, voilà. Tinna, c'est la petite d'Alger. Tagi la petite d'Alger. Ouais, j'ai deux, trois qualités de la petite d'Alger, ouais. Ok. C'est normal, c'est parce que c'est du bio. C'est pour ça la forme, elle est un peu bizarre. Voilà. Il y a ni pesticides, ni rien. Ata dagi lpanier. Ah, oui. Ha-ten-i akka ya azul. Ata. Acu akk yellan dinna pour le moment, ddaw akli, mon chéri? Dagi la lebṣel, la lbaṭaṭa, la ṭumaṭic, la llubyan, la le potimarron, ouais, la courge, la courgette, et voilà. Ṣaḥ, ṣaḥ. Et la tomate. Pour l'instant. Et la tomate, bien sûr. Akka wen-d-nniɣ ihi, ay ilemẓiyen, aql-aɣ srid si Orléans, di tebḥirt n Dda Wakli, ass-agi nqesd-d bac akken ad aɣ-d-ixdem seksu bio, meḥsub seksu direct si tebḥirt. Seksu si tebḥirt, meḥsub la semoule, mačči d akay, mačči d aɣebbar, mais bon, à part seksu la semoule, le reste akk si tebḥirt. Nekkini promis-awen, aksum aytmaten, aksum bio si tebḥirt. Voilà, mazal ad d-taẓem, ad twalim aksum bio. Voilà. Hada aytmaten, tura werɛad iwwi. Ad teččem seksu s le cœur de bœuf. Naḍi ma xayi. Iha le cœur de bœuf i seksu. Mliḥ. Ha, ibba sɣur-i, akka cwiya t-id-kkseɣ. Ad taweḍ. Yerbeḥ. Anta ara ččeɣ dagi, yenna-d Rebbi d tagi. Awa, tagi mecṭuḥet. C'est de l'arnaque. Anta ara ččeɣ dagi, yenna-d Rebbi d tagi. Ah ouais, tagi i meqqren. Acu akka, acu akka, amek, amek? Ah, Dda Wakli, ad nettxtiri tameqqrant i seksu-nni. Awa, amek, amek, ya azul, tagi, tagi, Rebbi lḥif, lḥif, la teɛriḍ, tagi. Awa, amek, amek. A Dda Wakli, nɛawed linna, aksum sɣur-i, aksum sɣur-i, mačči d l'arnaque, ihedder deg yergazen, deg yergazen. Tura, atan les légumes-nni akk, ixeḍran-nni akk prêt, mazal aksum ad ddmeɣ kan yiwet yagi. Wala amek, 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 ma ɛziz. Tigi, tigi, Rebbi lḥif, lḥif, tigi sqan tiziṭ tigujilin. Ur tettnuzu ur trahen. Trahen. Ay azul. Awa, amek ihi, amek, amek, amek. Ma aksum, ma ad nawi deg Bucri, ana ɛmur-as ad t-id-nsebb blac. Akken i k-yehwa. Arǧu, arǧu, nenna-d seksu si tmazirt, c'est-à-dire seksu bio, normalement de A à Z, kullec bio. Ah, voilà. Tura, arǧu, tura, truḥeḍ-iyi arma d cṭaḥ-nni n weksum i yettaken ibenna. Isem-is, taccuyt akken qqaren, ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ nekkini congelé neɣ surgelé. Aw, ẓriɣ a Dda Wakli. Soit nexdem kullec bio, u kullec trafiqué. Axtar, soit nexdem seksu tmazirt, ad neddem tayaziḍt, neɣ nruḥ ad t-id-nečč meqqar direct congelé. Non, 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 illa uksum i yecki d abattoir. Nekni ɣur-neɣ d abattoir, ad d-tawiḍ aksum lɛali. Ṣafi, ur ttaddameɣ ara tayaziḍt. Ah, wa tayaziḍt-agi, Rebbi lḥif i k-d-nniɣ, s lḥif, lḥif, ani t-id-wwiɣ. Amek, amek. Awa, xḍa-yi-d, ma ttazzay. Bɣan lxarif s iḍudan, Ddaw-ak la skelxeɣ, ɣileɣ am kemm ulac tin iwwan, asmi kem-id-ukreɣ, a yemma, a yemma, tarara. Akka d-nenna ihi ṭumaṭic, yebṣi ameqqran, akked yebṣi usexyaḍ. Yebṣi usexyaḍ, amek ara t-id-textirem ay atmaten? Wigi qqaren-as yebṣi amihwayen urumi n tgemmunt. Neɣ d Aziz Ḥusi. Wagi d yebṣi urumi n tgemmunt, amek ara t-textirem? Ad tafem yesɛa imezran akka, tu vois. Voilà. D asdegdeg. Neɣ d Aziz Ḥusi. Laboratoire n Dda Wakli. Dagi ad txedmeḍ i qahwa, a Dda Wakli? Dagi txedmeɣ. I qahwa? Tura? Jamais i qahwa, la couleur-agi, qahwa d taberkant, d'habitude Dda Wakli. Wagi mačči d qahwa ya azul. D acu-t wagi? Wagi lmakla i tyuzaḍ-nni-inu. Au lieu i qahwa tyuzaḍ-tagi, nam? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Au lieu ad d-aɣeɣ la farine d'animal i tyuzaḍ, ouais, je crée moi-même la farine industrielle. Timẓin, irden, et le maïs. Je crée la farine akkagi. Ça va, tmiksiḍ sin-agi? Voilà, ad nmiksiḍ. Tagi lqahwa, neɣ? Tagi lqahwa, tagi normalement lqahwa. Dda Wakli. Alors, bac akkagi, ah. Akkagi. Ah, Dda Wakli. Ad tessufɣeḍ la farine, ur tettak ara tyuzaḍ, ou n'importe quoi. Voilà, hada. Ah, c'est un plaisir. J'imagine le goût n tyaziḍt, amek ad teffeɣ Dda Wakli. Neɣ timellalin. Neɣ timellalin. Hada. Atan ihi i qahwa, tessent i qahwa, ẓer kan ma ttkeyyifent tyuzaḍ Dda Wakli. Irden, l'orge, on va dire. Lakked des fois de blé, ça dépend, hein. Le blé, c'est direct akken. Voilà. Voilà. Wagi tameɣra n spécial. Tameɣra. Nebɣa timellalin n teččaḍ, amek teččaḍ. Ah, wa ẓidir, ẓidir. Ad teččeḍ tlata tmellalin tidak, ama teččeḍ l'entrecôte. Ah, voilà, bio, bien sûr. Muɣ isan ihi, mur akka tettara ddellaɛ s arki, muɣ. Acu tettetta? Tibḥirt n Dda Wakli. Muɣ. Muɣ d acu tettenta? Ifti d acu tettenta? Irden, timẓin, aya waya. Imagine-it kan yebna uksum-nni, atan tayaziḍt-nni, han rriɣ-tt. Arwaḥ, arwaḥ, ad twalam agerruj. Cqan-iyi medden ma llan, ttakreɣ tiyaziḍin. Dessert timellayin ula d tifeɣwa yewwan. Cqan-iyi medden ma llan, ttaker tiyaziḍin. Dessert timellayin ula d tifeɣwa yewwan. Voilà, aql-aɣ toujours ihi di tkuzint n Sayid Arezqi. Aḥbas, mačči Sayid Arezqi, Sayid Arezqi. Sayid Arezqi. Sayid Arezqi. Sayid Arezqi, la sauce-agi. La sauce-agi. Neɣ aseqqi-agi. La sauce, ouais. Ah, tella tfelfelt, ya. Voilà. Ok. Saɛid a Sayid Arezqi, mais ce que j'ai pas compris, a Sayid Arezqi, d acu ixeddem umarṭu akked tqabact dagi. Mais bon. Ad nenɣec la sauce-agi. Voilà, la sauce-agi. Voilà. Haka, tfasi, tfasi, tfasi. Allez, rendez-vous dans combien de temps, tura? Parce que rendez-vous dans, on va dire, ad nini waḥed akka ssaɛa à peu près, grand maximum. Ok, rendez-vous dans une heure, eh. Hada. Tenniḍ-d ur ifuṛ a Dda. Voilà, Allah ma ifuṛ, kul d yiwen ubrid. Voilà, tessexseḍ kan pour le moment. Tessexseḍ kan lxedma. Voilà. Ad yexdem akka, hada. Mi yexdem urkelli, après tesfuṛ. Premier afuru, ad yestam afuru. Mi ba la sauce, voilà. Yak akken mi. Anwa i yessnen ad yesseww, d argaz neɣ d tiyawin? D argaz, d dadda-k akkelli. I yessnen ad yesseww. Anɛam, les meilleurs cuisiniers du monde, c'est des hommes. Smeḥemt-iyi, hein, mais bon. Ur ifuṛ, ur iseqqa seksu n wakli, ad t-id-afen amek akken ad s-tgem. Ur ifuṛ, ur iseqqa seksu n wakli. Axxam igujilen. Ur ifuṛ. La tyaziḍt igujilen, yella seksu. Seksu igujilen. Yerna avec les légumes akk ijerred. Ṣṣeḥ bla tili. Maɛdnus. Yerẓa-k akk tibḥirt a Dda Wakli, ẓer. Même tiyuzaḍ-nni ddewcent akk i tyuzaḍ. Ddewcent akk i tyuzaḍ, ddewcent i tyuzaḍ. Yerra-as tura shampoing-nni, Isem-is japonais? Aftershave, aftershave. Aftershave. Palmolive. Palmolive i s-d-yerra. Shampoing Palmolive i s-d-yerra. Amek, amek, amek. Yenna-yi-d eǧǧ-iyi ad sweɣ tibḥirt, akka i d-yenna. Yeswa tibḥirt, finalement. Mačči yessew. Yenna-k ad sweɣ tibḥirt, finalement yeswa tibḥirt. Voilà. Yiwen, sin, tlata. Ah, wa txuṣ, txuṣ. Ad s-d-nɛawed sina lǧiran-agi. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Suɣeḍ ara, wa Dda Crif. Ah, wa, non, non, la, wa, non, la, ma isuɣ. Crif Ḥamani. Ah, qqareɣ-ak-id akked Dda Crif Ḥamani dagi. Sosie officiel Dda Crif Ḥamani, ha. Yiwen, sin, tlata. Yufeg uqermud! Voilà.